naminsan manen ang nakikita dagiti nagturpos iti Philippine Military Academy iti kalpas PMA Alumni Homecoming. Napadayawan dagiti alumni anang ipakita iti dedikasyon ken serbisyo da iti pagilian. Pakairamanan dagiti adda iti serbisyo kun dagiti nagretiro. Detalye iti panagsubsubli ni Audrey Villana. Nasurok 7,000 nga alumni kan dagiti pamilyada ti nagtitipon para ititinawon a Philippine Military Academy Alumni Homecoming 2026 iti Fort Del Pilar, Baguio City. This homecoming reunites generations bound not by time but by values that have remained constant amidst all of these changes. Nabigbig kas Lifetime Achievement Award ti upat nga alumni. Gapoy ti 50 atawan a dedikasyon da iti serbisyo iti pagilian. Sa nga 10 ko talumot nga alumni ti nabigbig kas Cavalier Awardees. Daytoy ti kangatuan a pamigbig magapu iti PMA Alumni Association Incorporated a maipapaay iti maysa a Cavalier anang ipakita iti serbisyo iti napalabas a 5 atawan. Diamond Jubilarian ti PMA Class 1966, Golden Jubilarian ti PMA Magilas Class of 1975, kan Silver Jubilarian ti PMA Kaakibat Class of 2001. Agsirserbimot lang apan ang lagip kadagiti pimusay a Cavaliers si tinawon a homecoming. In the end, we are bound not by uniformity of thought, but by devotion and a shared sense of duty to the Academy, to the Filipino people, and to the nation we serve. Nagserbimot a guest of honor and speaker ni Senator Panfilo Ping Lacson. Pasit ni Lacson iti PMA matatag class of 1971. Lakas ng tama dito. It's good to visit PMA once in a while, even without any occasion like this. Para lang we'll be reminded of the big bold three words doon sa nakatatak doon. Courage, integrity, loyalty. Oldest living Cavalier ni Cavalier Filoteo Arevalo ti PMA Batch 1956, ngagtawon iti siyam apulo kodwa manipod iti Baguio City. Kan kaubingan met a PMA alumni ni Cavalier Alexis Mison ti PMA Batch 2025 nga agtawon iti 20 ket maysa manipod Leyte. Sinmarungkar met lang ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. apaset ti PMA Tanglaw Diwa Class of 1992. Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. apaset ti PMA Makatao Class of 1989. Kani Baguio City Mayor Benjamin Magalong ti PMA Sandigan Class of 1982. Iti may kasangagasud 27 atawan ti PMA, maramrambakan ti anibersaryo nga adaan tema a forging leader of character while transforming into a globally competitive defense learning institution. Audrey Villana, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.